في حقيقة التوكل على الله عز وجل, цӀена Даьлага болх дӀабалар, пайхамара ший болх Даьлага дӀабилла хиннаб цо. Амма бакъда ший болх Даьлага дӀабенна бале а, болх Даьлага дӀабенна бале а, فقد أعد كل الأسباب التي تؤمن نجاح الهجرة. Из хӀижрата, Дала шийга де аьнна долаш дола хӀижрат, ше хьаде аьттув хургболаш, массадола бахьан хьакийчдаьд цо. Цу гӀаьра чу чувахар а, шийна уллув новкъост оттавар а, цул тӀехьагӀа шоашта цига кхача хьатӀакхухьаргвола саг белгалваккхар а, масса йолаш йола оагӀонаш хьакийчъяьй пайхамаро, амма бакъда болх Даьлага билла хиннав из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къамаьл деча метте аьлар аьнна доагӀа: إن الله بعثني إليكم, Дала шуга вайтав ше. فقلتم, шуга дӀааьннад аз сайга Дала яхар. ТӀаккха, فقلتم, оаш аьннад, йоах пайхамаро, ше шуга вайтача, كذبت, харцо ювц Ӏа, аьнна. Цу Маккерча нахага йоах цо. وقال أبو بكر, аьлар, صدق, бакълув хьо, аьнна. Из Абу Бакр хьоахаваьча метте аьннад цо из. وواساني بنفسه وماله, ший мел долаш дола рузкъацеи, ший дегӀацеи аз яхар дергдолаш, тӀехьаваьнна хьа а вена, пайхамаро ше гӀо деш уллув лаьттар Абу Бакр аьнна хьоахайоал. Абу Бакр Сиддикъ ва пайхамарца хӀижрата араваьннар. Амма бакъда пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тешам, Даьлах тешар, برب السماء, Даьлах тешар чӀоагӀа долаш хиннав из, хӀана аьлча, لأن اعتماده لم يكن على الأسباب. Цо ше даь бахьанашта тӀатайжа хиннавац из. Шийна уллув новкъост хилар а, цу гӀаьра чу шоаш чубаха дӀалачкъа хилар а, шоашта тӀехьабаьхка нах, цхьа саго хьалха баьхка никъ хьийхаб царна. Из никъ, уж бахьанаш ше хьаоттадаь, цу бахьанах тийша хиннавац пайхамар, пайхамар Даьлах тийша хиннав. Амма бакъда Дала шийна тӀадилла долаш дола хӀижрат хьакхоачашдара, из хӀижрат хьакхоачашдергдолаш бахьанаш хьалахад цо, ший бехках из хӀижрат дохаргдоацаш. Амма бакъда Дала шийга болх дӀабилла пайхамар кӀалхарваьккхав. قال أبو بكر, аьлар йоах: ولما أحاط المشركون بالغار, из чу болаш болча моттиге мушрикунаш гу баьха хиннаб, цу гӀаьра чу хьажа баьхка. Вайна массанена хеза къиссат да-кх, гиз-гиз маза теха. Чу саг хургвац аьнна, цу хьалхашка дане цаӀ хиннав, акхарна гӀо деш, жа хьалӀайлаьхка лараш дӀайоаяь. ТӀаккха гизго маза тессаб. Цу чу дӀачуводача хана Абу Бакро из гизгий маза дӀабаьккха, цу чу йола Ӏуьрг дӀа а яьккха, тӀаккха мара пайхамар дӀачувахийтавац цо. МоллагӀа цу чу хулаш дола зе. Пайхамара: «Со хьалха хьачухьанваьлар хой хьона, я РасулаллахӀ?» — аьлар цо. «Сона зулам хилча, цхьан сага зулам хилар мара дацар. Хьона зулам хилча, деррига умматан, уммат хӀалакхулар», — аьлар цо. Иззал пайхамар дукха везаш хиннав Абу Бакр. ТӀаккха цу чу чубаха ераш болаш, кераста наха, мушрикунаш гу бича, Абу Бакро аьлар йоах: «لو أن أحدهم, царех цаӀ, نظر تحت قدميه, ший шин кога Ӏо а вийрза, шин кога кӀал дане хьахьоже, لأبصرنا, вай бӀарг ма гургдий царна, я РасулаллахӀ». Элчано аьнна дош да-кх: «ما ظنك, хьа моттар фуд, я Аба Бакр, — аьлар цо, — باثنين, шиннеца фу мотташ ва хьо?» Ше Абу Бакр ва-кх цо. «الله ثالثهما, кхоалагӀа вар АллахӀ ва хьона царца», — аьлар цо. КхоалагӀа вар АллахӀ ва хьона царца. «ونزلت نصرة الحق لنبيه», пайхамаро ший бакъдолаш дола гӀо, ший пайхамара, Дала ший бакъдолаш дола гӀо ший пайхамара доссадаьр цига, йоах цо. Къуръан аят да-кх дена: «إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Дала доссадаь долаш дола Къуръан аят тӀа хьехаду из моттиг. Иштта Дала гӀо даьр цунна. Иштта кераста нах тӀа а баьхка, из шиъ цу чу волча хана, цу новкъосто новкъостага вӀаший къамаьл деча хана: «لا تحزن, — аьлар пайхамара, — гӀайгӀа ма елахь, إن الله, лакха вола Даьла, معنا, вайца ва хьона». Вайца ва Даьла яха маӀан да цун. Хьажал, уж бахьанаш хьадаь дале а, цу гӀаьра чу чувахар бахьанех цхьа бахьан да. Иштта бийсанна арабаьнна дӀабахар бахьанех цхьа бахьан да. Уж бахьанаш леха йоах вайга, бахьан-м де йоах вайга. Амма бакъда болх Даьлага бала беза вай. Ӏаламнаха мишта йоах, Ӏаламнаха мишта йоах? Сен тара ва, лаьтта эхе а эхе, хьай фиг Ӏочубеле лаьттах, йоах, тӀаккха болх Даьлага дӀале, йоах. Лаьтта оаха ца оахаш, фиг Ӏаш ца болаш, аз болх Даьлага дӀабаьннаб аьле, вужий ма ала, йоах хьога. Иштта бахьанаш эшалга, бахьанаш хила дезалга пайхамара вайна белгалдаьхар.